Chroeso i'r darn bach nesaf o'n myfyrdodau ni. Heddi ni'n edrych ar gymeriad Pedr ac yn darllen hanes y Newydd sef Efengyl Luc pennod 9 adnodau 28 i 36. Gwneud ddechrau gyda gair bach o weddi. Arglwydd Iesu, deir oedd flaen yn gofyn am dyfendith wrth baratoi ein hunain i fyfyrio dy air. Helpa ni o'r newydd i sylweddoli dy fod yn galw pobl i weithio dy wynllan ac i dystio i'th berson ath bwrpas di. Tra'n meddwl am Seimon Pedr heddi, diolchwn am y fraint o fod wedi clywed dy lais a derbyn dy wahoddiad i wasanaethu. Amen. Ac ar ôl darllen hanes y Newydd, fyddwn ni'n cofio fod Seimon Pedr yn un o'r cymeriadau amlyca yn yr eglwys fore. Oedd e'n gymeriad cryf ac yn arweinydd wrth reddf, person felly oedd e. Fe gofiwn fod Andreas wedi tywys ei frawd at Iesu, a fod ef a'i frawd Andreas wedyn yn aelodau o'r cylch agosa o blith y disgyblion. A hwythau, yn rhan o'r naratif arbennig yma ar fynydd y Newydd. Nawr, dim ond Ioan, Iago a Seimon Pedr ath i'r oedfa anhygol hon ar lethre'r mynydd. Yn ddiddorol, nid yw Ioan yn cynnwys yr hanes yn yr Efengyl o'i enw yntau. Efallai am iddo fod wedi darllen tystiolaeth y tair Efengyl gyntaf, ond does dim sicrwydd am hynny chwaith. Mae hanes y Newydd yn un arbennig ac yn sail i'r ffaith fod Pedr wedi cael ei ystyried fel arweinydd yr eglwys yn Rhufain ac yn cael ei alw'n esgob. Cyfieithiodd yr eglwys Gatholig hynny i alw Pedr yn bab cyntaf y sefydliad arbennig hwnnw. A sylweddolwn fod y cyn-bysgotwr ar fôr Galilea wedi newid mod ei enw ar lethre'r mynydd. Cofiwn mae ef oedd y siaradwr byrbwyll am ddangosodd yn aderus ac yn ei ofn. Sut bynnag oedd y pysgotwr ar ei gwch mewn storm, roedd fel gweddill y criw ar y cwch, adeg y storm ar fôr Tiberias fel mae Luc yn adrodd yr hanes yn yr 8fed bennod, yn llawn ofn ac yn poeni y bydde fe a'r gweddill yn marw ar y llyn. Ef hefyd, ar noswyl y croeswylio, a wadodd Iesu ar gyhuddiad merch ifanc o fod yn un yng nghwmni Iesu. Rhyw berson llawn a rhyw berson pryderus oedd e ar ddiwedd y dydd. Sut bobl fydd yn ei cael ei galw i waith yr eglwys, gwedwch? Ai y sawl sydd yn gryf ac yn ei ofn, y sawl a gafodd hyfforddiant arbenigol, neu y sawl sydd yn agored i wneud camgymeriadau? Yr amherffaith, y bobl oedd ddim yn disgwyl cael galwad o'r fath. Pwy feddyliau y byddai'r Cristnogion yn Rhufain wedi derbyn cyn-bysgotwr o wlad dlawd ar ymyl fwyaf dwyreiniol yr ymerodraeth fel ei harweinydd. Efallai nad cymeriad a phersonoliaeth Pedr oedd yr hyn achosodd i Iesu ddweud wrtho ar lethre'r mynydd ei fod yn berson o graig neu'n graig o berson, ond bod y ffydd y dystiodd iddo. Fel gŵr a wylodd yn y Newydd, fab Duw, yn sail y gymuned a ddath a hanes i gydnabod yr eglwys ac i galw'n eglwys Dduw. Y ffydd felly, nid y person. Pwy ono ni all feddwl am bobl wantan, tebyg i ni, fel creigiau cadar mewn unrhyw gymuned? Byddwn yn rhyfeddu'n aml at amrywiaeth y bobl a alwyd i arwain yr eglwysi.
boed yn lleol neu'n genedlaethol neu hyd yn oed yn fyd-eang. A diolch fod rhannu rhyw bobl fel ni, fel arweidwyr, fel cyfrannwyr, fel gweithwyr yn nheyrnas Crist. Ein beiau cawn gyfle i wneud ein cyfraniad ac i dystio gorau gallwn ni i ryfeddod Iesu ac i eangder cariad Duw. Wrth feddwl am amrywiaeth yr eglwys yn y gorffennol, gallwn ond ymddiried fod yr arglwydd yn dal i wahodd pobl, nid yn berffaith, nid yn gyflawn, nid yn gwbl sicr o'i pethau, ond i bod nhw'n cael eu gwahodd i fod yn rhan o dystiolaeth yr eglwys ac arweinyddiaeth yr eglwys. Efallai bydd y sawl y byddwn ni yn ei tywys at orsedd gras, fel Andreas gynt, yn rhan o weithlu'r eglwys i'r dyfodol, pa wedd bynnag a fydd i'r yfori a ddaw. Ac awn ni orffen gydag arweddi. Diolchwn Iesu am bawb rwyt wedi ei galw i dystio i ti, ac am dystiolaeth pob un ar draws y canrifoedd a ledled byd. Galw pobl o'r newydd yng Nghymru wrth i ni synhwyro'r newid sydd yn digwydd nawr, a boed i'r sawl rwyt yn amlygu dy hun iddynt, wybod dy fod yn cynnal dy bobl ac yn wir arweinydd i bob diadell.